Vamos a empezar con la palpación. Vamos a empezar por la parte anterior del tórax, observando si tiene algún punto de dolor. A continuación vamos a la parte posterior a observar si tiene algún punto de dolor en los espacios intercostales. Y así realizamos esta técnica hasta terminar. Con el borde cubital de la mano vamos 33, a 33, sentir las vibraciones vocales 33, diciéndole al paciente que diga 33. 33, Mientras seguimos con el procedimiento 33, en la parte anterior. 33, 33. Ahora por la parte posterior, igual vamos a hacer el procedimiento que el paciente diga la palabra del número 33 y sentir las vibraciones vocales. 33, 33, 33, 33. Iniciamos con la percusión. Con el dedo medio vamos a utilizarlo como plexímetro y vamos a ir de cefálico a caudal para poder tener la percusión en los espacios intercostales de la parte anterior. El mismo procedimiento vamos a realizar en la parte posterior, ir percutiendo de cefálico a caudal entre los puntos intercostales que se encuentran en la parte posterior de la espalda. En la auscultación vamos a utilizar el fonendoscopio yendo de cefálico a caudal igual en la parte anterior. Vamos a ir escuchando los sonidos normales y anormales que podemos encontrar en el paciente. Vamos auscultando de cefálico a caudal de una manera progresiva para poder escuchar los ruidos normales o anormales que el paciente pueda presentar. Aquí debemos tomarle con una respiración lenta y pidiéndole que tenga una respiración profunda para poder tener una mejor recepción de sonido en el fonendoscopio.